Tono badadadan. Ia falu kami vai buat dada zo aya ya ita Yesu Keriso. Bafa masi lo balangi ama. Bafa vesage hanyanya moni iadu. Sito bali berowo kheda bamigu iada Tehalo moroi bazura moze efa. Faza 20 asara. Ngabua sifulu irugi si 20 imane dau baso kheda. Balapazawa ira irono Gizraeli mofana baba goboto tebato dania. Balaheta ira bagoboto ba iye haabari molombase badana simate tana baga tumbuh haluo yotarai danendono moabi. Bamofana ira bada ba molombase bandaso zaredi. Bamofana bada bayefo garono badana simate molombase. Arono so ulu badana ndono gamori. Olandono moabi garono ando tana bandono gamori. Ande basimane bazura banuvo Yehova. Wahebi bazufa avon raso ando. Arono ando banasanesu ando. Bangain raso irugi tanu baari. Si fola badano ndono moabi. Bamoroi badaola sawan beeri. Dana gumbu ando. Niwa Yehova. Me imanehe moze. Pabuloi ni hasatong. Ena ube egera idano. Meloda balamano vanuna irono Gizraeli. Angumbu ya uga umbu. Nianuna khania. Bani haru zalawa. Ni hauze buatoi bazato. Ni haru si o zalawa. Ni haru si ora. Bamoroi badana si mate ando. Balasawa matana. Bayotarai matana. Banumalo banaha lieli. Bamoroi banaha lieli. Balasawa mbamoti. Bayotarai mbamoti. Banumalo bazaloo ando. Badanen dono moabi. Lafau duga zuzuhili visiga. Fetahe dano simate. Irugi dao. Tono gadadada. Manganda ita. Hetua Yesus soaya ya aga. Mau hasi gelo watolosau sino faluha ya aga sino banamo. Irugi ada eno tehega ke maginota sisahi. Bahiza soaya bawondugima nahia ni amoni Bangaluo sisahi ni amoni maakhe. Baidenaga mafundondongo daro malimo sino mabaso. Idekhe masoaya. Iyaduhu. Shalom. Irama ina ni omasio bakhe zoaya. Migu kada bazima khande. Baya iya da tainia. Migu letare. Eluahania omuso ya dadau ya ugo ono ziona alave. Ya omuso dadamu avo Yerusalema. Natapai gida bazura Zakaria fazadua ngabwa sifulu. Ama ina ni omasio bakazoaya. Tomuso ya dadada bamigu ande. Memigu angohorita. Bawa sitelu migu ande maakhe. Natangerai getadada no itolo iroroga italo balangi. Hena yang avalo ni tereda. Ne babeaso bamboto ande. Ba oya manezalua. Balemendo mane baginete ande. Saholi dede tarongo bazi fasuida. Bazi soya itande amaina. Bawa lehe bawa dewu oi falalilali. Baba nereda gifa kolida. Soza nose basoza nue. Hizai. Lesi farelo balangi bakheda. Hewa egedania taroi. Bawa si telu ande. Bambara uwo da bamigu. Letare ande. Ifaduna duna kheda hewi sandono Gizraeli. Bawa nere tano simate. Irege adolo ira dania badano gana ana.
Badata hoga bamondondongo. Batahono ga kita dada ama ina. Mehula gai. Ya ita ande. Sanuru lala badano simate so ita. Bawe kuli bawe aso bamboto ande. Sito bali toy ni tangani. Ma toy bazinota baso ande bambere huhuo. Ya iya da sanuru tano simate. Ama ina ni omasio bakazo aya. Hewa ailo patutu tatara dano simate ita ande siso bawe koli ande. Banata ila ama ina. Badurian dono Gizraeli. Babanero tano simate ande lehadoi sitobali. Soguna. Lefangurifi meletumbu zinano. Tuhu notano simate legoi idano. Bateraterame balala bawe koli soira. Sadele badano ganana oya nira soira. Habui sagui ita ama ina. Babaneroda lala pekoli ande bawe aso bamboto. Ama idola gai sanero tano simate. Ni teroda zamasana ya ita. Bahabui saba omasi zoaya bahoda. Lesi faria bazino banuania. Ama ina ni omasio bakozo aya. Tata zara-zara bamatuna. Ite madanyalida. Baduho huho ande imane. Lobalangi gumbu ni dano fangorifi sara. Da valu atage balala bofano. Roma kuda da bangawasi fulu basi felelima haiwa Balapazawa ira iraono Gizraeli mofano. Bagoboto tebato dania bangainda so irugitano baari. Si fola badano ndono moabi. Ama ina ni omasio bakazo aya. Fatwala barahuhuo ande. Hadiaza lua bandono Gizraeli. Fekeke fatahitahisa bakelobalangi bahigoi bakemoze. Bangawasi wafulu irono Gizraeli. Ya yada mukeke latahigo lobalangi. Bahigoi moze. Iregei faturhuragula sosefu ando Yehova. Abina igidanya mangesa dadura amaina. Basi managai faturagai khura. Vamai dogul. Ifazahi gula tela moze. Ni fataro lobalangi bakhania. Baitubu yawa moze gula tela ando. Bana la doni haula ando. Bana ifaigi gula tela ando. Ba auri ya. Na bambara huo ande. Ya ira numa mohoni amaina. No ai fa ira bada osa ai. Meno itero ira ula telando irege leta ila bada sozi keke masozi fatahi. Hila badano simate so ira. Itugu manu aru lala ni terera la ofanoi baa itugu gai manu ahato ira bazawatera ya ia badano ganaan. Fawawua dada zifaluha ya ira. Babu ndono Gizraeli ama ina badano simate. Yotarai me ahita ira badano misirai. Banoi baba omasi zoaya sinolatema. Ibe egera mana? Ba ibe egera idano. Fau ya kera bongi ba maoko. Baba nuturu lalara ama ina. Taila badao. Ifake Yehova. Tela lawu na maoko. Batula galito na bazibongi. Balala wofano banuania. Baleo si tengago ira lo balangi. Me banuani filinia. Hewa ai ya ira itario. Sokora vekoko. Ba patahisa. Baka lo balangi. Hiza hasambalo. Fa hakadada zifaluha ira. Siotarai lo balangi. Ama ina ni omasio baka zoaya. Fanere lala babe asuba gulidano ande. Ya mano. Zinangya mamusi tadoda. Solohi ya ita. Sama kau ira irada.
babo ngambate, balala halewe, babe moi, enoni, bazinoi beko da zamusana, bata na bonia. Itariada to bali, dela, wekeke bafatahisa, na lepaudu bagamasi da doda. Baboy tabalio da dela wekeke bafatahitahisa, na ituru ita. Simane irono Gizraeliande. Bada ata ila lo hedera, balosa ikura fatahisa bafekeke, la wamatere lo walangi. Bahada zalwakura menola wamatere zoaya amaina. Ibezo guna kura. Hela ni andora. Dawada ni azoroma keda bafosato sidwande. Dua, hadaiwa lo walangi gumu vangorefi. Dua, da muso dadara menoya sugu zoguna kura. Roma keda da bangawasi pelevitu basi 20. Imane bada meluda balamaneva nuno irono Gizraeli. Angumbu ya uga umbu mianuna kenia bami otarai bamoti banumala bazalo ande badano ndono moabi lafo duga zuzuhili visika fetahe dano simate sanuna lo walangi. Sanuna lo walangi ira amaina. Lalau manuno baba omuso dada si paluka ya ira. Irono Gizraeliande. Aboto badada banu fili. No banu omasi lo walangi. Da gofu hadia zalua. Bahigofu hawara. Balo iro banuania lo walangi. Enaitari abi dandora. Enaitari lalawa ia. Balote bula iro rogo. Ba iku baloi zino banuania. Lagi tafai gida hawai sawu kubaloi banuania lo walangi. Bazura zinuna Davido na tafai gi bangawas ma bafaza 20 atel. Baba omasi zo aya ira. Ba ibe gora idano. Ama ina ni omasio bakhe zo aya. Na tafai gi bada lesihide ira ke moze babangandro idano. Ba ibe so aya. Lesihide ira bakhe moze babangandro no to bono. Taraso bazinuna ama ina dao. Ya si baik ulala batadu balu am. Si lemo favorita na banoi lagay hula. Hada si bay ita andre. Ama ina ni omasiya bakazoan. Data terlala somasiya. Ba faigi ya za maso irege murugi za watu. Bada omuso dadera me ibe izoguna hura soai. Basi tobali fangabele bawa fanora damai. Denga si tobali fangareu. Ma fate baimboto irregela tohuga danya bofano babanere lala ma tano si matean. Ya ita sino bano zoaya. Data tohuga bamalwa somasi zoaya baba urida. Baba nuno ya iya. Fatwa so ginete ba fatwa sono so bamboto. Bay atau ita. Ba aum badadada so ya keda le irim banuania. Ya belo ita bay zoguna keda. Ya itolo ita so aya mangado ita. Mafuli masuga dadama penau ama. Menote gekema baba mondongo taro malimo. Bae amanda sa zanolo ya aga. Da ozi hede badadama. Regetola ma falua. Balala wa orima. Le marei zo aya. Haya ugo zanuturu lalama. Ya tu.